Ko. Nah, ayo. Ah, iko iyo bacarito den ko lah. Tentang apo kiro tadi iyo carito iyo ko lah. Ado nan takana dek iyo. Ah, sekitar labiah kurang 9 tahun yang lalu. Kalau labiah kurang tu berarti lah labiah mah. Lah labiah, ya. Teko rentang tanggal 10 sampai 12 Mei 2013. 2013. Yo, alun kanai ya, tigo lah dah. Masih segeh, masih gagah, masih bisa malamar cewek dah limo. Weh. Iyo, agak tinggi sih kau ni. Ya. Ah, jadi yang Itarang kini ko tentang apo? Ah. Jadi sahari tu, acara perpisahan, acara no SMA kan berakhir lah mah. Ya. Jadi tu adolah acara kelas tu lah, satu kelas. Satu kelas, ya. Pai ka maninjau. Jadi dalam satu kelas ko, yang berprestasi se, memang iyo, kelas yang akan lulus. Satu kelas. Utuh satu kelas, ya. Yang ndak pai se ado ampek urang dengan alasan tertentu. Lupo alasan, ado ampek urang ndak sampai. Ampek urang, ya. Jadi nan katiko tu pai, dari 39 urang anggota kelas, pai 35 urang, laki-laki padusi. Ah, masuak guru sakali tu? Ah, guru ado pai tigo urang lo. Wali kelas, guru BK, dan ado guru maaja IPS surang. Ah, jadi jumlah sado, eh? Ah, anak guru surang. Ah, berarti ampek urang, ya? Ah, pas 39 urang pai. Pai jo tu jo bus gadang. Oto pariwisata lah namo nak. Wisata nan gadang ketek. Nan gadang lah. Nan gadang, oh, berarti nan ban tujuah tu mah, ya? Ya, ado pasal nak cek nak. Ah, pailah dari situ, dari UPI kua. Jadi pai jam 8. Tibo situ jam 12. Situ mah ko. Yo, tampek tunjuak ko. Oh, itu. Yo, jaleh lah situ je tunjuak dek kateh, antah ditinjau tunjuak tu kan. Ya. Nyo maninjau nan tu ah. Ah, jadi, dek pesih ka pesih istilah nak, ah. Ya. Ka pesih ka pesih ko. Ka pesih. Pesinan, pesih ko pesinan, ya. Yo lah, ringkasan carito malam partamo lah. Terus situ tu ado limo kamar. Ya. Ayo limo kamar, tigo kamar untuk padusi, duo kamar untuk laki-laki. Oh, limo ambiak, ya. Ya. Ciek kamar tu isi lapan urang atau tujuah urang. Wah, bala-bala tu ah. Bada sampik lalok lah. Iya, iya, iya. Ya. Ah, tu tampek tidua tu ndak bisa, banyak dari. Ciek tampek tidua ya. Ciek tampek tidua, ah, ciek duo lah. Bantu tu urang laki bini. Iya, iya, iya. Nah, lah. Iya, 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 tabayang lah kadang tampek tidua. Iya. Ah, jadi? Jadi, awak malam tu jam 12 malam lah. Ah, ko tampek panginap tu Wisma Hotel ko? Wisma. Wisma. Wisma jo hotel nan di samo aja ko, tarang urang nyo, kan, apa. Jadi. Ya. Sebenarnya galak awak urang kampuang awak mah. Ya, betul. Urang batanyo Wisma ko, di ma ko Wisma, bawa ka hotel lah. Lanjuik lah carito nan tu, ah. Jadi jam 12 malam waktu tu, waktu tu lah mangantuak lah, tak lah main lalok. Wak main lalok, ado bara urang lalok, dah tigo urang lalok tu, iyo, nyusul lalok badan, yang lain asyik main domino, main cocok dek muko. Nan laki-laki ko, nan padusi tu lah, ado lalok sabagian, tu laki-laki situ lah tu mah. Iyo, iyo, iyo. Bapisah mah, balorong-lorong tu. Ah, kat tu, adolah surang, sabik surang namo si Asman Sablon namo. Hanyo jauah dari muko, dari posisi dari danau, dakek, eh? Dakek. Dakek ni, ya. Ah, jadi tadi lah, carito tadi. Ah, ado si Asman, ado si Sablon namonyo. Tu tahu si Asman tu, ah? Nah, iyo pernah siko di rumah itu tinggal mah. Ya. Ya, jadi. Jadi, bangkik lah ini, eh. No duo lendiak mah. No pai kateh. Ado nan takana dek rumah, ya. No pai kateh, eh. Nampak poster ado, nampak lidi pampuk kasua, salai-salai tu dah, dia. Ya. Eh, salai-salai, ya, pampuk kasua. Ya, pampuk kasua tu, itu no campan ka bawah. Iya, iya, iya. Partamo no campan poster tu. Eh, takaji, madang lidi dia. Oh, lah itu cari karajo tu. Nyo mati lampu lu. Mati lampu dah. Ya. Mati lampu, bek. Mati tu, dai. Tambah apo lah, dai, takuik lah, dai, ah. Ya. Mati lampu. Oh, lah tu skenario puak. No campak sagalo macam tu lo. Ya. Jadi lampu tarang tu nampak campak, eh. Ya. Alah, bapikia-pikia urang tu, sia-sia bae tu. No bae apo lai? No matian lampu. Lah bae mah turun sudaro lai. Ah, tu takuik nan cewek-cewek lai. Nan cewek-cewek lah tapisah lah mah. Oh, tapisah je laki-laki nan lah jago nanga ya. Ya. Ah, jadi masuak sadolah nan urang main domino ka dalam kamar. Dia mananga nan tadi ya. Ya. Wah. Ado surang barek badan nak tangguang. Sakawi ado mah. Weh. Basi umpis memang badan ka ateh tu. Situ tasintak awak, takajuik awak. Manga urang ya. Sibuk je. Mana-mana je. Danya-danya tu sati, danya tu sati aja. Ya. Ya, ya, je tu. Oh, pintu tu tanya, gitu, gitu. Oh, iya. Serius? Awak ilang, teko ilang. Taruh lagu je, eh. Udah pada cerita. Baca. Ya Allah, ya Rahman, ya Roh. Udah sambuan dek rasa, udah sampai abih. Dah 99 dah. Cuma di rumah saji, ya, malam di rumah tu. Ya. Oh, ya. Jadi, sudah tu, wah, jadi si Asman tu galak lah. Lu cari, makin cari, sudah semua kami makin cari dah lebih dah. Ni urang biaso dia ni, ya. Ya. Ah, jadi, lamo-lamo sampai sudah. Jadi, singkek carito, sajam sabalun subuh salasai lah. Ya. Awak ndak tantu doh lah. Ya. Ah, sumbayang subuh. Bai sumbayang lai. Sumbayang jamaah. Sumbayang jamaah. Ah, tu pai jalan-jalan, laki-laki tu si cadang dah, refreshing dari luar lalu istilah mah. Hari lah tarang, ya. Hari Sabtu ke tu. Dah pai Jumaik mah, hari Sabtu eh. Ya. Pai Sabtu eh, bahas-bahas, bahas-bahas. Ah, jadi, malam tu sepakat lah urang tu. Ya. Lalu se awak di lua sasamo caci besi lah je. Ah, ya. Nan i tetap lalu dalam. Ya. Nu caci dia sasamo cai. Sebenarnya awak pertama dalam aia je. Ya, nak lalu urang keluar. Dah. Jadi, nah, wali kelas tu mamandi, itu dah salah. Tanyo ka wali kelas. Ka ibu, rasa ibu ah, namo tu, lupo kan. Ka ibu ah, tanyo ka ibu wali kelas, ibu ah tanyo tu kan. Takana dek urang, ya. Ai, takana urang lain. Wajah tu takana. Jadi, tapi ndak tantu antaro ibu patigo, antah ibu namo eh. Ya, ya. Tu ABC, antaro si A, antaro si B, antaro si C tu. Bu, iyo, Bu. Iyo, pertamo namo tu, Bu. Si Asman Masati lah. Lanjut carito ka ibu sadolah je. Yo, tadi ibu tadi je. Ah, iyolah, Bu. Alah, lalu kami lah sabagian, lalu di lua, sabagian lalu kamar. Anu tabukak kedok model tu dek kawan-kawannyo dah. Ah, di mano bukak eh? Katiko jalan pulang jatuah tu. Macam tu sadolah eh. Indak tangguang ibo kawan-kawan sabananyo ya. Oh, ya. Ah, iyo, karajo, ya. Yo, tu yo pengalaman bana. Haru biru raso sayo. Ya, iyolah. Ah, tu carito satiok sanak ah. Ya. Katiko tajadi bulan Mei tahun 2013. Ah, iya. Assalamualaikum.